en su mente para que los trataran mejor y les dieran mejor trato. And I want to tell you something. Don't think for 1 minute that God influenced the Pharaoh into treat him better, would you? No, Dios trasladó a su gente. No. The Lord transported his people. Dios les libertó. The Lord freed his people. O sea, tomó a esos 2 millones en cuerpo, alma, familias, hijos, borregos, camellos, lo que tuvieran. ¡Vámonos! He took those 2 million people, body, children, family, livestock, everything, and said, let's go. Él extendió su mano poderosa. He outstretched his powerful arm. Y se acercó a ellos. He came close to them. Y les guió por el desierto. And he took them through the desert. Y les trasladó a la tierra del Canaán. And he transported them to the land of Canaan. Y ahí habitaron ellos. And there they dwelt. ¿Qué logro fue este? What a rescue was Imagínense this. toda esta gente ahí con sus pertenencias y animales. All his children there, with all their belongings and their animals there. Todo Israel salió. All de of Egipto. Israel was transported from Egypt. Cruzó el Jordán. They crossed the Jordan. Vino a Canaán. They came to the land of Canaan. Hermano, todo esto no se equipara, no se compara And all of this, as great as it is, cannot compare al logro de la poderosa gracia de Dios cuando te trae a ti a su luz admirable. to the powerful work of God of bringing you and transporting you out of the darkness into the light. Piensen ustedes que todos los que salieron de Egipto, algunos de ellos salieron con su misma mente. Everybody that left Egypt, they left with the same mind. Y salieron de ahí y no creyeron la promesa. And they left there, and they didn't believe the promise. Y fue eso a tal grado que les dio Dios sus vueltecitas hasta que cada uno de los que no creyó se murió. And they were sent out, traveling through the desert, making circles, and many of them died. Así que cuando Dios trae a un pobre pecador, So when the Lord brings a poor sinner, lo trae y lo ha trasladado al reino de santidad. he has transported that sinner to the kingdom of holiness. Tú eres santo. You are holy. You are a saint. Cristo ha puesto la redención tuya ante Dios y el veredicto es que tú eres santo. The Lord has made you holy before God. Fue fácil para Dios sacar a Israel de Egipto. It was easy for God to take the children of Israel and transport them out of Egypt. Abrir el Mar Rojo, It was easy for him to open the Red Sea, hacer avenida para que cruzaran por ahí, to make a divide and an opening where they could walk right through. llevarlos a través del desierto donde no hay caminos, Take them through the desert where there was no paths, donde está deshabitado, donde no hay comida, where there was no food, no water. proveerles maná que caía del cielo. He provided manna from heaven. Y todo lo demás que ahí aconteció, no hay agua en el desierto. Everything else. No water in the desert. Pero nada de esto es comparable a que Dios traslade a un hombre o a una mujer And yet, none of this can even compare to God transporting a man or a woman al reino de la luz, al reino de su querido Hijo. into the kingdom of light of his Son whom he loves. Habiéndole arrancado del poder de las tinieblas. Rescued that man, that woman from the darkness. El más grande logro que hemos visto de nuestro Dios omnipotente. This is the greatest accomplishment of our God, the omnipotent. El que sostiene el universo. The one who sustains all things in the universe.
ha cambiado tu corazón. He's changed your heart. Tu corazón estaba malo. Your heart was bad. Tu voluntad era una voluntad férrea, una voluntad que defendría el libre albedrío. Your will was a rebellious will. Y Dios lo ha sometido. And the Lord has brought it to submission. Y nos ha humillado ante Él. And He has humbled us before Him. Damos gracias al Padre, Oh, we give thanks to the que Él ha hecho Father. todo esto por He cada uno de has done nosotros. all of this for each one of us. Como si comparásemos As if we could compare. y que tú fueses un árbol. Let's say you were a tree. Escoge la calidad que tú quieras. Any kind of tree you want to be. Pero que a lo mejor si eres como yo y eres un árbol grande y viejo. But maybe if you're like me, you're a big old tree. Y ya tiene sus raíces esparcidas y muy adentro. And the roots run wide and they run deep. Y Dios le toma y le trasplanta. And so the Lord takes this tree and He transplants it. Bendito sea el Señor. Blessed be the Lord. Con raíces y todo. Roots and all. Plantados en buena tierra. Transplants it to good and fertile ground. Bueno, un momento. Okay, wait a minute. El Señor tuvo que podar algunas ramas altas. Se Before llamaban He did orgullo. that, the Lord had to prune some of those old branches. Las ramas más altas del orgullo tuvieron que ser cortadas. And those high branches, which were the branches of pride. Pero hermano, el árbol ha crecido mejor. But the tree grows better. Está en esta nueva tierra It's proveída in por el this Señor. new land provided by the Lord. ¿Quién ha oído del movimiento de tal árbol tan grande como ese hombre que ha crecido 50 años en Who pecado? has ever heard of a transplant of a man like this, 50 years old, to a better place, to grow better, Sacado del pecado. taken out of sin? Qué maravillas ha hecho el Señor con nosotros, God has done such great things with us. transformando al tigre a cordero. He has turned the tiger into a lamb. Le ha quitado las manchas. He has removed the spots. Yo tenía algunas manchas en mi agape, mis hermanos. I had some spots, brothers and sisters. Y algunos de ustedes todavía se están poniendo manchas encima. And some of you are still getting spots. Pero Dios va a agarrar su palita y las va a limpiar una por una. But the Lord is going to clean those spots Porque tú eres one de by Él. one because you belong to Him. Así que si el Señor ha regenerado al etíope, So, if the Lord regenerated that Ethiopian y inclusive le trasladó a Felipe para que le compartiera and el even Evangelio, provided Philip, transported Philip to be there at just the right time, ¿qué tan negra es nuestra naturaleza? how black is our nature? Nuestra negrura va más allá del color de la piel. That blackness goes deeper than even our skin Esa negrura tone. se va hasta el centro de nuestro corazón. That blackness goes to the center of our hearts. Pero bendito sea el Señor, que es el que nos ha limpiado y nos ha blanqueado. But blessed be the name of the Lord who has cleansed us from all unrighteousness and made us white. Y donde estaba muy densa la tiniebla, Él ha puesto luz. And even in the darkest part of the darkness, He brought light. Dios ha cambiado nuestro pensamiento. The Lord God has changed even your thoughts. Aunque algunos se aferran a ellos. Even if you were hanging on to them, He could change them. ¿Creerán ustedes que puede haber cristianos con celos? You think that there's Christians walking around who are jealous? Pues sí creo, no debería, pero sí hay. Yeah, there are. Shouldn't be, but there are. Así que Dios continúa con esta operación de limpieza. So God continues in this work of cleansing. Porque Él nos liberará completamente de este cuerpo de pecado. Because one day we will be freed of this body of sin.
trayéndonos finalmente, como decía la palabra,